Croeso nôl i chi, ni agor drysau'r clwb llyfrau nesaf a llyfrau newydd i blant sydd gan Delyth Ifan o'r cyhoeddwr adnoddau addysg ar ein cyfer ni pnawn yma. O croeso ato ni Delyth, braf iawn i gadw gwmni di unwaith eto. Nawr i unrhyw un sydd ddim yn gyfarwydd ar cyhoeddwr adnoddau addysg ac llyfrau addysgiadol i chi'n wneud fel arfer, ynde? Yn bennaf, ie. Wel, cwmni gyhoeddi o fewn Prifysgol Aberystwyth i ni, ac yn draddodiadol, wel, ddechreuon ni jyst yn cyhoeddi adnoddau ar gyfer athrawon ar safell ddosbarth. Erbyn hyn, ni wedi ehangu, ni'n cyhoeddi bob fath o lyfrau, dal i wneud gwers lyfrau a geiriaduron a phethau, wrth gwrs, ond hefyd e-lyfrau, nofelau, apiau, amrywiaeth eang ar gyfer plant a phobl ifanc. Ie, amrywiaeth eang, a chi sôn fan nawr am y nofelau, phethau fel ni, a na pam eich chi yma heddi sôn, ynddo fe? Cerwch chi ni trwy'n o'r beth ys da ni o flaen i fan hyn? Alright, ei ddechreuwn ni gyda cyfres Nancy a Nel, cyfres o 10 o lyfrau. Addasiadau yw nhw o'r gyfres Boblogaeth Saesneg y Mole Sisters. Byddwn ni'n dweud falle bod nhw'n fwy addas i rieni neu oedolion i ddarllen gyda plant i 3 i 5 oed, llyfrau falle darllen cymryd i'r gwely, am dwy chwaer fach, cymeriadau hynod o hoffus, tipyn o ddrygioni a hiwmor yn y llyfrau, a maen nhw'n pob stori'n gorffen yn dangnefeddus, felly'n addas iawn i'r plant bach cyn mynd i gysgu fydden ni'n gweud, a maen nhw wedi cael eu darlunio'n hyfryd hefyd. Ie, mae hwnna'n bwysig yn wedi, achos mae dy fi mab 3 mlwydd oed, a lluniau sydd yn bwysig, achos dyna fel mae fe'n gweld y stori, lluniau gati, ni sydd yn darllen y stori iddo fe wrth gwrs, ond yn sicr am y hein yn ddiniadol iawn. A mae llyfrau'n gwella trwy'r amser mae'r diwydiant cyhoeddi wedi datblygu gymaint a o'r safon uchaf gysyll ag unrhyw iaith erbyn hyn. O fi mwynhau'r storis, mwyn o fi hefyd. Ond wedi falle rwy'n bach mwy eiddfed, mae dyn ni'r Jack a Jess. Hon yn gyfres gymharol newydd, 8 o lyfrau wedi sgwennu gan Krista Richardson, mae hi wedi bod mewn gyda chi yn y studio dwi'n deall. Mae 4 o'r llyfrau yn straeon antur mewn gwirionedd, jyst yn dilyn Jack a Jess ei gie, a wedyn mae'r 4 arall, mae elfen storiol i'r 4 arall, ond maen nhw hefyd yn cyflwyno ffeithiau fel y Bacet Coch yng Nghymru, sydd wedi gwneud sydd mas o flodau sgawen, mae'n gwneud boutique, a wedyn bethau fel y cwrygl ar afon Tywi, ffordd dda o gyflwyno ffeithiau, ond mae'n ffordd eitha hwyliog difyr. A falle mwy ar gyfer pobl, plant 7 i 9 oed, falle sydd ddim yn cael Cymraeg gartre ar yr aelwyd, sydd falle dysgu Cymraeg, ond mae'n addas i bawb wedi gweud hynny, ie. Ie, a plant fydd yn darllen i hunain wrth gwrs. Ie. Felly mae'n dda bod nhw'n reit dene, bod nhw ddim achos dim byd gwath na reit darllenwch hwnna, bod wedi cael... Dwi'n gwybod bod rhai athrawon yn ei defnyddio nhw fel llyfrau darllen mewn grŵp, ond maen nhw hefyd yn gwerthu boblogaidd iawn gyda theuluoedd hefyd i darllen yn annibynnol. Ie, a llun os fi'n pori trwyddyn nhw gynnau, a maen nhw'n lliwgar iawn, maen nhw'n hollio'r sylw mewn ffordd lluniau. A lluniau gan Ann Lloyd Cooper, mae arlunydd sy'n gweithio dipyn i ni. Yr oedran yna hefyd, achos newydd dysgu sut i ddarllen dysgu sut i ddarllen yn annibynnol hefyd. Achos mae dipyn o beth i blentyn eisiau cydio mewn llyfr, achos mae eisiau gymaint o bethau eraill yn dal i sylw. Yn union, a falle dyna pam ni wedi mynd ar drwydd e-lyfrau. Mae rhain ar gael hefyd fel e-lyfrau ac i'r athrawon wedyn, os ydw rhywun am ddefnyddio nhw yn yr ysgol, mae gweithgareddau ar-lein a reirfa hefyd. Falle os ydy'r rieni sydd ddim yn hyderus iawn yn y Gymraeg, ynddo fe? So mae dewis dyn nhw o bapur neu iPad? Oes. Nid ymbled, beth bynnag. Ond hefyd wedyn bach yn hynach y nofelau. Ie, un o'n ffefrynnau personol i, gan awdur talentog a hynod gynhyrchiol y diweddar Gareth F. Williams, oedd yn bleser pyr i gydweithio a mae hon yn un o'r nofelau gorau bydden ni'n meddwl sy'n ar gael i'r 60au. Mae ambell i olygfa weidlyd na, wedwn ni fel ond mae'n tensiwn, mae'r stori arbennig o dda am ferch o Lithuania sydd wedi dianc o Lerpwl i Ogledd Cymru. Mae'n cael ei llofruddio, mae'n eitha gweidlyd ar y dechrau, ond mae'r tensiwn a mae'n adrodd y digwyddiadau sy'n arwen at y llofruddiaeth a beth sy'n digwydd wedyn. Wrth gwrs, nofel y detective. 1 o 6 yw hi, ond fy ffefryn personol i. Ac ar gyfer pa oedran? O bydden ni'n gweud o rhwng 11 a 14 i'r 60au cynnar, ie. Ac ydy'r dewis ar gyfer llyfrau i'r oedran yna yn gwella yn y Gymraeg? Yn gwella, mae toreth o lyfrau i'r plant ienga, mae'n eitha da i'r oedran cynradd i gyd, ond mae'n mor anodd, dyna pryd chi'n dechrau colli
darllenwyr pan maen nhw'n cyrraedd tua'r 11 na. A wedyn mae rhaid i chi gael rhywbeth sy'n gafel, a gafel yn syth, a mae mwy a mwy o ddeunyddiau yn dod na, mwy o lyfrau. Mae'r dewis yn gwella bob dydd, ond ni wrthi nawr yn paratoi tair nofel wreiddiol gan Manon Steffan Ross, John Gower a Sonia Edwards i'r 10au. Chi'n gwybod, maen nhw'n gafel yn syth. Straeon modern. Y modern, cyfoes iawn, a o'n i'n mor lwcus gyda'n hawduron i'r dyddiau hyn. Mae dewis da hawduron talentog iawn ar gael. A sôn am bod yn fodern, mae hefyd ych chi app arbennig. Wel, mae'n app gwastraff ni'n syliedig ar y llyfr gwastraff sy'n ymwneud ar ymgylchedd a so ti waredu gwastraff o bethau, ond mae'n llawn pob fath o gemau fel cyfri teirs yn erbyn y cloc, pari geiriau, odli. Felly, falle byddai'r plant ddim yn ymwybodol bod nhw'n dysgu, mae'n arbennig o dda yn ystod y gwyliau, ble mae'n hybu sgiliau rhifedd a llythrenedd, heb bod y plant yn ymwybodol o hynny byddai ni'n gweud. Mae fel cuddio llysiau yn y pwbl. Yn union. A byddai ni'n gweud bod app yn gyfer plant rhyw 5 i 7 oed, ond hynod o dda, a rwydd am ddim wrth gwrs ar Google Play a'r App Store, felly mae hwnna'n beth da hefyd. Felly'n gyfle lawn beth yn nhw gael y llyfr yma? Ar ein gwefan ni, www.aber.ac.uk/car, neu trwy'n ffonio ni, a wrth gwrs mae'r lyfrau ni gyd ar apps Lyfrau Cymru hefyd, neu llwch chi fynd i wefan Gwales. Wel, chi'n gwneud gwaith gwych ac yn cadw ein plant ni yn darllen sy'n bwysig iawn. Diolch yn fawr i chi. Diolch yn fawr iawn i chi. Diolch yn fawr iawn i chi.